بسم الله الرحمن الرحيم. ذكر زوجاته صلى الله عليه وسلم, Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам къатынларыны гьакъында. تزوج صلى الله عليه وسلم خديجة بنت خويلد رضي الله عنها. Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам къатын этип алды Хадижатны. وهي بنت خويلد, о да Хувайлидни къызы болгъан. وقد سبق ذكرها, шону гьакъындан алда эсгергенник. ثم سودة بنت زمعة بن قيس بن عبد شمس بن عبد ود بن نصر بن مالك بن حثل بن عامر بن لؤي. Бу Луай Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва салламдан тавалакъ геле де, Пайхаммарныкини уллу аталары Луай болгъан. Ва бу Савдатныки де уллу аталары Луай бола, бир болуп геле аталары. وكبرت عنده, оьзюню янында уллу болгъан бу. فأراد طلاقها, Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам о къатынын, Савдатны, салма сюйген. فوهبت يومها لعائشة رضي الله عنها. Бу Савдат буса оьзюню шо Пайхаммар оьзюгер барагъан гюнюн Айшат анабызгъа берген деп айта. Магъа гелмей, огъар бара аларсан деп. وقالت لا, айтма да айтгъан Савдат: لا حاجة لي في الرجال. Эргишилеге мени гьажатым ёкъ деп айтгъан. وإنما أريد أن أحشر في زوجاتك رضي الله تعالى عنها. Бу, Аллагь разилиги болсун оьзюгер, бу айтгъан, мен деп айтгъан, къыямат гюн болгъан заманда шо сени къатынларынгдан бирче, шо къатынларынгны арасында болуп, тиргизилмеге, шолар булан бирче жыйылмагъа сюемен деп айтгъан. Оьзюню салгъанны сюймей, шо оьзюню барагъан гюнюн Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам салгъанны сюймей, Айшат анабызгъа берген. Сонг, ثم عائشة بنت أبي بكر عبد الله بن عثمان بن عامر بن عمرو بن كعب بن سعد بن تيم بن مرة. Сонг Айшат анабызны алгъан, бу Абу Бакр Сыддыкъны къызы болгъан. Бу да Мурратдан табалакъ уллу аталары Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам бирче жыйылып геле. تزوجها صلى الله عليه وسلم بمكة. Маккада къатын этип алгъан Айшат анабызны. قبل الهجرة بسنتين وقيل بثلاث. Гьижра болгъунча Маккадан Мадинагъа 2 йыл алдын, шо гьижрадан алдын алгъан. Бирер айтгъан 3 йыл алдын алгъан деп айтгъан гьижра болгъунча. وهي بنت ست أو سبع. Бирер айтгъан огъар 6 йыл бола болгъан, бирер айтгъан 7 йыл бола болгъан деп. وبنى بها بالمدينة وهي بنت تسع. Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам ондан бирче яшагъан, оьзюгер, Айшат анабызгъа, 9 йыл болгъан заманда. Ай, о заман бу гьалиги замангъа гёре тюрлю пачалыкъларда, тюрлю кюйде къатын этип ала дагъы. Бизде вакътиде, мисал учун, 15 йылдан гелешип шулай эте дагъы. Бизин Дагъыстангъа гёре. Амма башгъа бу орус якъгъа къарасанг, геч эрге бара дагъы. Биз гьали 15 йылны алсанг, олагъа, оруслагъа, 15 йылда нечик бола деп тамаша гёре ону, айып этеми олар. Амма шариатда бизде, Дагъыстанда о башгъа шо зат юрюле, онча эрши затгъа саналмай. О заман буса 9 йылдан шо къызлар бираз тез уллу болгъан, уллу бола болгъан 9 йыл болуп. Ондан къайры бу 9 йылдан уллу иш, яман эрши иш болгъан болгъан буса, шону яшайгъан капирлер болсун, мушриклер болсун, олар биринчилей айып этежек эди. Неге? Олар Пайхаммаргъа не айып этейик, нечик сёгейик шону, нечик зарал этейик шогъар деп къарап тура болгъан бир затны тапмагъа. О саялы шу зат эрши иш, шу зат шо нормальныйгъа саналмай болгъан буса, шо биринчилей айтажакъ эди шу затны. Шо вакътиде шолар бир де айтмагъан. Неге тюгюл эсе, шо зат шоларда нормальный болуп, шо юрюле болгъан. ومات عنها وهي بنت 18 سنة. Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам оьлген заманда Айшат анабызгъа 18 йыл бола болгъан. وتوفيت سنة 58, 58-нчи йыл Айшат анабыз дюньядан гетген деп айта. 58-нчи йыл. Озокъда, бу бусурманны йылларына санала. وقيل غير ذلك, шондан дагъы башгъачалай айтгъанлар да бар. Башгъа йылларда гетген. ولم يتزوج بكرا غيرها. Шо Айшат анабыздан къайры дагъы къызны алмагъан. Булай эрге баргъан, мисал учун, шуланы алып. تكنى أم عبد الله. Бу Айшат анабызгъа Умму Абдуллагь деп ат къойгъан деп айта. Муну тюрлю айтып гелген кюйлери бар дагъы. Бир гьадисде бар, Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам оьзю бу Зайдны алып гелген заманда, бу Айшат анабызгъа айтгъан, бу Абдуллагь деп айтгъан, сен бусанг Абдуллагьны анасысан деп, шулай къойгъан деп айтгъан. Шу айтгъанлар дагъы башгъалай айтгъан бар, олар осалгъа тарта дагъы. Шулай маънада. Сонг радияллагьу таала ангьа, Аллагь рази болсун оьзюнден. Сумма, сонг, Гьафсат бинта Умар ибн аль-Хаттаб ибн Нуфайл ибн Абдил Узза ибн Риягь ибн Абдиллагь ибн Къурт ибн Разагь ибн Адий ибн Каъб. Гьафсат ана, бу Гьафсат, бу Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам къатыны Умарны къызы болгъан. Умар асгьабаны къызы болгъан. Шу халифа, Абубакр Сыддыкъдан сонг гелеген. Муну къызын алгъан. Рувия аннагьу саллаллагьу алайгьи ва саллам таллакъагьа. Бир риваятда бар, Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам оьзю хабарланып геле, бу Гьафсатны салгъан деп айта. Айрылгъан. Фаназала Жибрил алайгьиссалам. О заман Жибрил малайик тюшдю деп айта. Факъала, айтма да айтды: «Инналлагьа табарака ва таала яъмурука». Аллагь сагъа буюра деп айта. «Ан туражиа Гьафсата». Шо сен Гьафсатны салгъан, къайтарып, къайтар деп, оьзюнге къатынлыкъгъа деп. «Фа иннагьа савваматун къавваматун». Шо Гьафсат деп айтгъан, кёп ораза тутагъан къатын деп айтгъан. Ва кёп намазда къылагъан къатын деп айтгъан. Ва фи хабарин къала, бир хабарда бар, айтды деп айта, рагьматан ли Умар радияллагьу ангьума, Умар асгьабагъа рагьму этип деп, шо саялы къайтар деп буюргъан деп айтгъан бир хабарда да геле деп айта. Ва тазавважа саллаллагьу алайгьи ва саллам Умма Гьабибата Рамлата бинта Аби Суфьяна Сахр ибни Гьарб ибни Умайята ибни Абди Шамс ибни Абди Манаф. Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам Абу Суфьянны къызын, Умму Гьабиба Рамлагьны алгъан. Ва гьия бил Гьабашат. О да Гьабаша, бу Эфиопияда болгъанда. Ва асдакъагьа ангьу саллаллагьу алайгьи ва саллам ан-Нажашию 400 динар. Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва салламны орнуна гебин гьакъын бу Умму Гьабиба Рамлагьгъа берген, Нажаший берген. О да 400 динар акъча берген. 400 динар берген Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам орнуна шу Умму Гьабибат Рамлатгъа. Фавалия никагьагьа Усман ибну Аффан радияллагьу ангьу, ону орнундан валиси болгъан, оьзю никагь этегенге Усман, Усман асгьаба. Бакъи бирлери айтгъан, валиси болгъан деп айта, ону эрге берегенге Халид ибну Саид ибну Ас радияллагьу ангьу. Ва тувуффият саната 44, 44-нчю йыл оьлген деп айта. Радияллагьу ангьа, Аллагь рази болсун оьзюнден. Ва тазавважа саллаллагьу алайгьи ва саллам Умму Саламата Гьинда бинта Аби Умайята ибни Мугъират ибни Абдиллагь ибни Умар ибни Махзум. Бу Умму Салмат Гьиндни Абу Умайятны къызын алгъан. Ва матат саната 62, 62-нчи йыл оьлген деп айта бу къатыны. Ва гьия ахиругьунна мавтан. Бу Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам къатынларыны арасында лап да ахырынчысы деп айта оьлгени. Муна шу затгъа гёре де. Ва къил, бирлери айтгъан, Маймунат радияллагьу ангьу, бу Маймунат деген къатын оьлген ахырынчысы деп айтгъанлар да бар деп айта. Тазавважа саллаллагьу алайгьи ва саллам Зайнаба бинта Жагьш ибни Риаб ибни Ямур ибни Сабирата ибни Муррата ибни Кабир ибни Гъанм ибни Дудан ибни Асад ибни Хузаймата. Сонг Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам къатын этип алгъан бу Жагьшны къызын Зайнапны. Ва гьия ибнату амматигьи Умаймата. Бу да оьзюню атаягъыны эгечиси Умайматны къызы болгъан. Гьасили, узукъарын алгъан. Тувуффият бил Мадинати саната 20, 20-нчы йылда оьлген Мадинада. Ва гьия аввалугьунна вафатан. Бу къатынланы биринчиси болгъан, Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва салламны къатынланы биринчиси болгъан оьлгени. Ва аввалу ман гьумила ала наъшин радияллагьу ангьа, ва Аллагь рази болсун, оьзю де шу, бу салагъан носилкалар, бизде синажа деп айта бугъай, шо гётергенлени шону уьстюне салып биринчиси болгъан деп айта. Ва тазавважа саллаллагьу алайгьи ва саллам Жувайрията бинтал Гьарис ибни Аби Зирар ибни Гьабиб ибни Аиз ибни Малик ибни Мусталикъ, бу Гьарисни къызын Жувайриятны къатын этип алгъан. سبيت في غزوة بني المصطلق, Бану Мусталикъланы бу къазаватда, Бану Мусталикъ деген, шону есир этип тутулгъан деп айта, пленге. فوقعت لثابت بن قيس بن شماس. Бугъар пленге тюшген деп айта. فكاتبها, бу Сабит огъар мукатаблыкъ этген. Мукатаб деп айта, шунчаны берсенг, мен сени азат этемен, освободить этемен деп, бир дыгъар этген, договор. فأتت رسول الله صلى الله عليه وسلم تستعينه في كتابتها. Бу къатын гиши Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва салламдан кёмек сюе туруп гелген шу оьзюню мукатаблыгъына. وكانت امرأة ملاحة. Бу арив къатын гиши болгъан. فقال لها رسول الله صلى الله عليه وسلم, айтгъан бу Жувайриятгъа: أو خير من ذلك؟ Я шондан да яхшы затны сюймеймисен деп айтгъан. أؤدي عنك كتابتك أتزوجك. Мен сагъа сени орнунгдан шо мукатаблыгъынгны тёлеймен ва мен сени къатын этип аламан деп айтгъан. فقبلت, о къатын гиши къабул этди деп айта Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам айтагъан затны. فقضى صلى الله عليه وسلم عنها وتزوجها. Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам шону орнундан тёлеп, шону къатын этип алгъан. وتوفيت سنة 56 رضي الله عنها, оьзю 56-нчы йыл дюньядан гетген деп айта. Оьзюне Аллагь рази болсун. وتزوج صلى الله عليه وسلم صفية بنت حيي بن أخطب بن سعنة بن ثعلبة بن عبيد بن كعب بن الخزرج النضيرية من ولد هارون عليه السلام. Бу Гьарун алайгьиссалам таттан табулакъ геле, яшындан болгъан. سبيت من خيبر, бу Хайбар къазаватда бу есир этип тутулунгъан пленге Сафият. فأعتقها صلى الله عليه وسلم وجعل عتقها صداقها. Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам ону азат этди. Шону азат этмеклигин шону гебин гьакъын этген. وتوفيت سنة 50 ورضي الله عنها. 50-нчи йыл бу дюньядан гёчген, оьлген. وتزوج صلى الله عليه وسلم ميمونة بنت الحارث بن حزم بن بجير بن الهارم بن رويبة بن عبد الله بن هلال بن عامر، خالة خالد بن الوليد رضي الله عنه وعبد الله بن عباس رضي الله عنهما. Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам къатын этип алды Гьарисаны къызы Маймунаны. Бу Халид Али асгьабаны да ва Абдуллагь ибн Аббасны да ана ягъындагъы эгечиси болуп токътай Маймунат. وهي آخر من تزوج صلى الله عليه وسلم. Бу къатынларыны ахырынчысы деп айта деп айта, къатын этип алгъан. وتوفيت سنة 51, 51-нчи йыл оьлдю деп айта. وقيل سنة 66, бирер айта, 66-нчы йылда оьлдю деп айтгъанлар да бар. فإن ثبت ذلك فهي آخر من مات منهن رضي الله عنها. Эгер шу токъташгъан буса, 66-нчы йыл деп, йылда оьлген деп айтагъанлагъа гёре, сёзюне гёре, шу болуп токътай, алайса къатын гиши лап да оьлгенлени, къатынланы лап да арасында ахырынчысы оьлгенге санала деп айта. Биз алда эсгерген эдик да, бу Умму Салимат, Гьинда бинти Аби Умайят, бу Аби Умайятны къызы Умму Салимат Гьинд 62-нчи йыл оьлген. Ай, лап да ахырынчысы деп санагъан эдик да. Амма бу 66-гъа гёре биз шуну тутсакъ, бу ахырынчысы болуп токътай оьлгенлени деп айта. وهؤلاء غير خديجة التي مات عنهن صلى الله عليه وسلم. Шулар деп айта, гьали биз уьстде эсгерип охуп гетгенлер, къатын гиши, Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам къатынлары. Хадижатдан къайры, Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам дюньядан гетген заманда шулар сав кюйде къалгъанлар деп айта. Дюньядан гетди Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам, булар сав кюйде къалгъанлары деп айта. وتزوج صلى الله عليه وسلم زينب بنت خزيمة أم المساكين رضي الله عنها سنة 3 من الهجرة. Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам къатын этип алды Хузайматны къызын Зайнапны. Бугъар Бу мискинлени анасы деп ат къоюлгъан. Бусурманланы уьчюнчю йылын алгъан. ولم تلبث عنده صلى الله عليه وسلم إلا يسيرا شهرين أو ثلاثة وماتت رضي الله عنها. Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам янында узакъ къалмагъан бу Зайнап, Хузайматны къызы. Бираз заман тюгюл эсе яшамагъан, 2 ай яда 3 ай, 3 ай деп айтгъанлар да бар. Сонг оьлген деп айта. Ва оьлдю деп айта бу Зайнап бин Хузаймат. وتزوج صلى الله عليه وسلم فاطمة بنت الضحاك. Загьакны къызын Фатиманы къатын этип алды деп айта. وخيرها صلى الله عليه وسلم حين نزلت آية التخيير فاختارت الدنيا. Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам бугъар тангламагъа ихтияр берди деп айта, тангламакъны аяты тюшген заманда. Ай, дюньяны, ахыратны танглама ихтияр берген заманда, бу дюньяны танглады деп айта. ففارقها صلى الله عليه وسلم, Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам ондан айрылды деп айта. ثم كانت بعد ذلك تلقط البعر. Сонг, ондан сонг деп айта, бу маъна تلقط البعر, булай бар кюйюнде таржума этсек муну, бу помётну, бу покъаны жыя болгъан деп шулай маъна геле дагъы. Ай, болма ярай, бу ерде мурат бармакъларын хаба болгъан деп айта. Гьали бир зат этсе, бармакъларын хаба болгъан. وتقول, айтма да айта болгъан: أنا شقية, мен талайсызман, اخترت الدنيا, мен дюньяны тангладым деп айта болгъан деп айта. А тек бу токъташмагъан зат да, шуну эсгерген зат, неге тюгюл эсе Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам къатынлары оьзю танглап болмай дюньяны, ахыратны къоюп. Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам шу аят тюшген заманда, оьзлеге танглама ихтияр берген заманда дюньяны, ахыратны, шу Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам дюньядан гетген сонг, биз уьстде эсгерген къатынларыны, ким къатынлары къалгъан эди Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам дюньядан гетген сонг? Шо къатынлар тюгюл эсе болмагъан эди деп айта шо аят тюшген заманда. Шу зат тюз тюгюл, дагъы да Айшатдан гелеген оьзю, дагъы да гьадислер бар башгъа гелеген. Шу зат тюз тюгюл, токъташмакълыгъына шу эсгерген зат, Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам къатыны дюньяны танглагъан деп. Шуну тюбюнде де эсгере муна, шу инкар зат деп айта, لا أصل له, оьзюню аслусу ёкъ. Неге тюгюл эсе Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам къатынлардан бириси дюньяны тангламагъан деп айта. Шу зат батил деп айта, оьзюню Багъави де, оьзге муфассирлер де эсгерген деп айта. Шу Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва салламны шу тангламакъны аят тюшген гюн, шу оьзю оьлген сонг къалгъан къатынлар тюгюл эсе, дагъы къатынлар болмагъан деп. وتزوج صلى الله عليه وسلم آسفة أخت دحية الكلبي رضي الله عنها-ны къатын этип алгъан. Сонг وخولة بنت الهذيل وقيل بنت حكيم деп айтгъан бирлери. Бу Хавлатны къатын этип алгъан, Гьузайлны къызын. Бирлери айтгъан, Гьузайлны къызы болмагъан деп айтгъан. Ай, Гьакимни къызы болгъан деп айтгъанлар да бар. وهي التي وهبت نفسها له صلى الله عليه وسلم. Шу оьзю Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва салламгъа оьзюню бергенлердендир. وقيل, бирлери айтгъан, تلك أم شريك болгъан деп айта. Муна тюбюнде эсгере Гьакимни бар, أنه تزوج أم شريك الأنصارية من بني النجار-лардан. Бу Умму Шарикни алгъан деп айта къатын этип. Бу айтма да айтгъан: إني أحب أن أتزوج في الأنصار، ثم قال: إني لا أكره غيرتهن. Ай, шу ансарлардан алма сюемен, шолардан гъайрилени дагъы сюймеймен деп, шулай айтгъан заты да бар шуну. Шу айтгъанлар да бар дагъы. Сонг وأسماء بنت كعب الجونية رضي الله عنها-ны къатын этип алгъан деп айта. وعمرة بنت يزيد بن جون الكلابية رضي الله عنها. Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам къатын этип алгъан Язидни къызын Амратны деп айта. وطلقها صلى الله عليه وسلم قبل الدخول. Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам ону салды деп айта, оьзюнден бирче болгъунча алдын. وامرأة من غفار, ва бир къатын гишини алгъан Гъиффардан. فرأى صلى الله عليه وسلم بها بياضا فألحقها بأهلها. Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам оьзюнде бир ушатмайгъан затын гёрдю деп айта. Сонг ону Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам йиберген ожагъына деп айта. Йиберген деп айта. وامرأة تميمية. Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам бирдагъы бир къатын гишини алды, оьзю тамимиятлы. فلما دخل صلى الله عليه وسلم عليها, Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам огъар гирген сонг, قالت, айтды деп айта о къатын гиши: «أعوذ بالله منك». Мен Аллагь булан сенден сакъланаман деп айтгъан Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва салламгъа. فقال, о заман Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам огъар айтды деп айта: «منع الله عائذه». Аллагь сакъласын оьзю булан сакъланагъан адамны деген. «الحقي بأهلك». Бар ожагъынга деп, уьюнге бар деп, ону йиберди деп айта Пайхаммарыбыз алайгьиссалату вассалам. وعلية بنت ذبيان. Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам къатын алды Забьянны къызы Алияны. طلقها صلى الله عليه وسلم حين أدخلت عليه. Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва салламгъа ону гийдирген сонг, ону салды деп айта. وبنت صلت, وبنت صلت, Салтны къызын алгъан. وماتت قبل أن يدخل عليها. Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам шонда болгъунча алдын оьзю оьлдю деп айта. ومليكة الليثية алгъан. فلما دخل عليها, Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам огъар ювукъ болгъан сонг, قال, айтды деп айта: «هبي لي نفسك», магъа сен оьзюнгню бер деп айтгъан. قالت, Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва салламгъа айтгъан о къатын гиши: «وهل تهب الملكة نفسها للسوقة؟» Оьзю бу пача, ай, бу ерде мурат, орусча королева дагъы. Королева оьзюню бир простой адамгъа береми дагъы деп айтгъан. فسرحها صلى الله عليه وسلم, ону, ай, салып йиберген деп айта. وخطب امرأة من مرة, Мурратдан бир къатын гишини тилеген. فقال أبوها, ону атасы айтгъан Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва салламгъа: «إن بها برصا», ону бир барас авруву, проказа авруву бар деп айтгъан. ولم يكن بها شيء, амма ону гертиден де буса ону авруву болмагъан, о къызны. Ялгъан айтгъан болгъан. فرجع فإذا هي برصاء, атасы къайтса, къараса, гертиден де шо къызын оьзю шо барас деген, барсакъ деген аврув болуп тапгъан деп айта. وخطب صلى الله عليه وسلم امرأة من أبيها. Бир къатын гишини тиледи деп айта оьзюню атасындан Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам. فوصفها له, атасы огъар о къызны сыфатлагъан. Ва сыфатлай туруп айтма да айтгъан атасы: «أزيدك أنها لم تكن تمرض قط». Шо айтгъан затны уьстюне мен сагъа дагъы да айтаман деп айтгъан, шо къыз бир де аврумагъан деп айтгъан атасы Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва салламгъа. فقال, о заман Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам айтды деп айта: «ما لهذه عند الله من خير». Шугъар Аллагь ягъындан ёкъ яхшылыкъдан деп айтгъан. Ай, яхшылыкъ ёкъ деп айтгъан. فتركها, о заман Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам ону къойду деп айта. وكان صداقه لنسائه صلى الله عليه وسلم 500 درهم لكل واحدة. Гьарисине, бары да къатынларына Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам 500 диргьам бере болгъан гебин гьакъгъа деп айта. هذا أصح ما قيل. Айтылгъан затны лап да токъташгъаны деп айта. إلا صفية وأم حبيبة. Сафиятгъа да ва Умму Гьабибатгъа да тюгюл эсе. Бу Сафиятгъа биз охуп гетдик дагъы. Оьзюню азат этмеклигин, шону гебин гьакъын этген дагъы. Умму Гьабибатгъа буса, о Эфиопияны пачасы Нажаши оьзю 400 динар берген Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва салламны орнундан Умму Гьабибатгъа да гетди. رضي الله عنهم أجمعين. Барындан да Аллагьны, буланы барына да Аллагьны разилиги болсун деп айта. والحمد لله رب العالمين.